ในวันนี้จะได้พูดกันถึงเรื่องอัตถังคิกมัค ในฐานะเป็นหนทางใหม่เมื่อมีชีวิตใหม่ก็เดินหนทางใหม่หรือว่าหนทางใหม่ชนิดนี้จะเดินแล้วมันก็ไปถึงชีวิตใหม่แต่จะพูดให้ถูกก็ว่าเมื่อมีชีวิตใหม่ก็จะเดินหนทางนี้เรียกว่าอริยมรรค Noble Path. Today we'll speak about the eightfold path. When we have met up with a new life, then we must follow this new path. Or we can also say that we follow this new path, this new way of life, in order to realize a new life. So this noble path, this noble eightfold path, is a new way appropriate to a new life. ที่เรียกว่าอริยะซึ่งแปลกันว่า noble นั้นหมายความว่าไม่มีความทุกข์หรือเดินออกไปเสียจากความทุกข์คือไม่มีทุกข์เพราะไม่มีทุกข์เราจึงเรียกว่าอริยะตัวหนังสือแปลว่าไปเสียจากข้าศึกนั่นคือกิเลสอริแปลว่าข้าศึกยะแปลว่าไปอริยะแปลว่าไปเสียจากข้าศึกคือกิเลสจึงไม่มีกิเลสจึงไม่มีความทุกข์ดังนั้นจึงได้นามว่าอริยะIn Pali there's the word Ariya, the Ariyamak, the noble path. We translate Ariya to mean noble. What it means is free from dukkha. Ariya means free from dukkha. This is what we mean by noble. Literally, it means to go away from enemies. By enemies, we mean the defilements of mind, which bother us and lead to all sorts of problems. So we call this the noble path because with it one walks away from enemies. One walks the way that is free of dukkha. This is what we mean by noble. ที่นี่ความหมายของคำว่ามีองค์8หรือ eightfold คือการปฏิบัติ8ประการรวมเข้าเป็นอันเดียวกันขอให้เข้าใจว่าไม่ใช่8ทางไม่ใช่8หนทางแต่ว่าหนทางเดียวหนทางเดียวประกอบอยู่ด้วยองค์ประกอบ8ประการเข้าใจง่ายเหมือนกับเชือกมีอยู่8เกลียวแล้วรวมกำลังกันทั้งหมดไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่เป็นเกลียวๆแต่ละเกลียวแต่เอา8เกลียวมาฟันเป็นเชือกเส้นเดียวคือรวมกำลังกันทั้งหมดจึงจะสำเร็จประโยชน์ถ้าไม่รวมกำลังกันไม่มีทางจะสำเร็จประโยชน์ Now let's look at the word eightfold, the noble eightfold path. When we say eightfold, we mean there are 8 aspects, links, or components to the one path. It is one single path, not 8 separate paths going off in different directions. There is just one path.
where these 8 factors or components are working together, mutually supportive. We can compare this to a rope that is made of 8 strands. The strands are woven together in order to make one single rope, which is much stronger than when the 8 strands are left alone to fray and go off in different directions. So, eightfold path, one path with 8 components or aspects. ที่นี่ก็มาถึงคำที่สำคัญคือคำว่า middle path แปลว่าทางสายกลางทางสายกลางก็หมายความว่ามันเป็นไปอย่างถูกต้องตามธรรมชาติที่แท้จริงไม่ถูกดึงมาข้างนี้ไม่ถูกดึงมาข้างนี้หรือไม่ถูกดึงไปทางไหน แต่สามารถไปตรงกลางตามธรรมชาติเดิมแท้ของจิตซึ่งมันก็มีความบริสุทธิ์มีความถูกต้องอยู่ตามลักษณะของจิตดังนั้นเราจึงเรียกง่ายๆว่าทางสายกลางหรือตรงกลาง A very important word to consider is middle. We can call the Noble Eightfold Path the middle path or the middle way. This is very important. What this means is to walk this path correctly, to walk down the middle, correct and proper according to reality or to true nature. Not to be pulled off this way or pulled off that way, but to stay correct, walking down this path. The mind follows this balanced middle way according to its true original nature, which is pure. When the mind deviates from its true original nature, it leaves this path. But by following the middle way, the mind follows its true, pure nature. And it does this naturally. This is what we mean by the middle path. Another way of saying the Noble Eightfold Path. ความหมายสำคัญคือความหมายว่าอยู่ตรงกลางมัชฌิมาปฏิปทาแปลว่าการปฏิบัติหรือการเดินกันที่อยู่ตรงกลางหมายความว่าจิตนี้ตามธรรมชาติเป็นประภัสสรเรืองแสงคือไม่มีกิเลสมีความรู้อยู่ในตัวถ้าปล่อยไปตามประภัสสรมันก็เดินถูกทางเดี๋ยวนี้มีกิเลสเข้ามาครอบงำจิตไม่เป็นประภัสสรหรือจะพูดอย่างวิทยาศาสตร์หน่อยก็ว่าสัญชาตญาณฝ่ายต่ำเข้ามาครอบงำจิตก็ดึงจิตออกจากความถูกต้องคือความอยู่ตรงกลางมันจึงออกไปข้างโน้นหรือออกไปข้างนี้หรือไปข้างบนหรือไปข้างล่างแต่สุดแท้คือไม่ตรงกลางเพราะว่ากิเลสชักพาไปหรือว่าจะว่าสัญชาตญาณฝ่ายต่ำสัญชาตญาณที่ควบคุมไว้ไม่ได้นะมันชักพาไปมันจึงเอียงเอสเตรไป
So the word middle practice or balanced practice is very important. This means that the clear or the bright mind, which is the true nature of the mind, is of the nature to practice in this middle way, to practice according to reality, according to nature. But when the defilements cover the mind or possess it, then there is deviation off onto some sidetrack, instead of just allowing the bright mind to automatically follow the middle way or the Noble Eightfold Path. When the bright mind is allowed to just go its way, it will automatically follow the middle way, the balanced, correct way. But when the mental defilements come in and cover the mind, then there is a curving off, a straying off of the path. If we look at this from the point of view of modern science, we can say that when the baser instincts take over, then the mind is routed into these lower states of mind and is no longer able to follow the middle way. ถ้าจิตไม่มีกิเลส จิตก็ไปได้ตามลำพังของจิตซึ่งมีความรู้อยู่โดยธรรมชาติมันก็ไปได้ตรงๆตามความถูกต้องของจิตที่ไม่มีกิเลสมันบาลานซ์ไปเสียทุกอย่างทุกทางแต่พอมีกิเลสเข้ามามันก็สูญเสียให้ความถูกต้องหรือความสมดุลเนี่ยไปหมดดังนั้นมันจึงไปข้างซ้ายบ้างไปข้างขวาบ้างไปข้างบนบ้างไปข้างล่างบ้างตลอดถึงว่ามันมากไปบ้างมันน้อยไปบ้างเรียกว่าที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะการบังคับดึงไปของสิ่งที่เรียกว่ากิเลสที่เราจะอยู่อย่างถูกต้องอย่างตรงกลางก็คือไม่ไปตามอำนาจของกิเลสเนี่ยก็จะเรียกว่าตรงกลางหรือ middle way. When there is freedom from the defilement, from mental pollution, then the mind goes according to natural knowledge, which is correct and proper. So the bright mind, following this natural knowledge, has no problem following the way. This is its nature. But when the defilements come in, the kilesa, when these take over, then things are no longer in balance. The bright mind is balanced, but the defiled mind is imbalanced. And because it is out of balance like this, sometimes it goes off to the left, sometimes to the right. Sometimes it goes up, sometimes down. Or there's too much or too little. This is what happens with the defilement. The natural, pure balance of the mind is interfered with. So,
This shows the importance of getting out from under the influence of the kilesa, to no longer be under the power of the kilesa, the defilement, in order to live and walk in this balanced middle way. ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งในที่นี้ว่าสัญชาตญาณที่เราบังคับไม่ได้มันก็กลายเป็นความเห็นแก่ตัวแล้วก็เกิดกิเลสต่างๆนานาชนิดเนี่ยเรียกว่ากิเลสที่แท้ก็คือสัญชาตญาณที่บังคับไว้ไม่ได้มันเลยไปเป็นความเห็นแก่ตัวแล้วก็ทำอย่างทุกอย่างที่เป็นความเห็นแก่ตัวดังนั้นเราจะพูดว่าเพราะกิเลสก็ได้หรือเพราะสัญชาตญาณที่บังคับไว้ไม่ได้ก็ได้ที่ดึงจิตออกไปจากทางที่ถูกต้อง เดี๋ยวนี้เราจะไม่ให้มันเป็นอย่างนั้น จะให้มันมีอยู่ในความถูกต้อง Let's repeat once again about the instincts. When the instincts are out of control, when we are no longer able to control the instincts, then they become selfish. The out of control instincts become selfish, and this gives rise to all the kilesa. The out of control instincts pull the mind off of the balanced middle way into these dead ends of the kilesa, of the mental defilement. This is very important to note. We often call these things the defilements, but we can see that they are just instincts which are out of control. Seeing this gives us an insight into how to bring them under control, so that the instincts no longer become kilesa. This is something to be very interested in order to get back on the path, to return to the balanced, bright state of mind, in order to follow the path. ที่นี่เราจะดูกันทีละคู่เป็นคู่เพื่อให้เห็นง่ายๆเข้าใจง่ายๆคู่แรกเรียกว่ามันไปสุดโต่งข้างซ้ายหรือข้างขวา extreme สุดโต่งข้างซ้ายหรือข้างขวาอย่างสมมติว่าไปข้างซ้ายนั่นก็เป็นไปในทางตามใจตัวตามใจกิเลสของตัวมันก็เป็นเรื่องของกิเลสโดยเฉพาะราคะหรือโลภะหรือกามะลุ่มหลงไปในทางราคะหรือกามะโดยการตามใจตัวนั่นมันแกว่งออกไปจากตรงกลางแล้วทีนี้ทางขวาก็มีความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องไม่ชอบมันก็เกิดความรู้สึกที่จะทำลายการตามใจตัวอย่างรุนแรงมันจึงทรมานตัวทำลายตัวให้ลำบากหรือว่ามันโกรธกามะ มันก็พยายามทำลายอวัยวะของเพื่อกามะนะอวัยวะเพื่อกามะนั้นให้เสื่อมสมรรถภาพจึงทำตัวให้ลำบากส่วนทางซ้ายนี่ตามใจตัวตามความพอใจอร่อยนี่เรียกว่าคู่แรกที่มันไม่อยู่ตรงกลาง
คู่แรก To make it easier to understand the middle way, let's look at some pairs of things which take us off the middle way. The first pair are extremes of the left and the right. The first extreme off on the left is to go too much according to one's own wishes and desires. This is the extreme of lust or desire, of sensuality, and the indulgence of sensuality. It's indulging in things that lead to pleasure. Always trying to satisfy pleasures. This is the one extreme. The other extreme off on the right is the opposite of this. It is extreme dislike, hating, aversion to things. We can hate ourselves, deliberately inflict pain, discomfort, and difficulties upon ourselves. Or we attach, we hate or dislike lust, and attaching to this hate of lust, we can deliberately try to damage the sensual organs, the organs of sensuality, in the vain hope that lust will be destroyed this way. These are kinds of attachment off on the right, based on disliking, hating, aversion to things, deliberately inflicting pain, discomfort on oneself. So these are the first pair of extremes: indulgence in pleasure and indulgence in affliction and pain or self-torment. ที่คู่ที่สองก็คล้ายๆกันแต่พูดโดยอุปมาอีกอย่างหนึ่ง คือว่าเมื่อจิตมันถูกกิเลสชักจูงไปไม่อยู่ตรงกลางมันก็ไปอยู่ในสภาพที่เรียกว่าเปียกแฉะมันก็แช่อยู่ในน้ำก็อีกทางหนึ่งมันก็ไปเป็นฝ่ายไหม้เกรียมเหมือนกับเผาไฟอยู่ตลอดเวลาที่เปียกแฉะนั้นมันไปจมอยู่ในน้ำคือกามารมณ์เรียกว่ากามไปจมอยู่ในกามซึ่งเปรียบเหมือนน้ำไปจมไปแช่อยู่นี่เรียกว่าการปฏิบัติหรือการกระทำที่เปียกแฉะชุ่มชื้นอีกทางหนึ่งก็ตรงกันข้ามก็ทำอย่างที่เรียกว่ารุนแรงต่ออวัยวะสำหรับความรู้สึกเสมือนหนึ่งว่าเอาไฟเผาให้ไหม้เผาให้เกรียมเผาให้ไหม้ไปเลยนี่มันตรงกันข้ามอย่างนี้อย่างแรกเรียกว่าอาคาลหะปฏิปทาอย่างหลังเรียกว่านิชฌามะปฏิปทา The next pair is very similar to the first. Basically a metaphor to describe them. The one extreme is to be soaking wet, to be damp, moist, to be drowning in sensuality, in sense pleasures, greed, and lust. This is to be sinking in the ocean of desire, to be all wet. The other extreme is to be burning, roasting, until one is very, very dry, and then begins to burn.
This is the other extreme. There are the extremes of being soaking wet on one hand, and on the other, burning up. The first is called akalaha. Akalaha patipatha. The first one is akalaha patipatha. Patipatha. And the second is Nichama, my freedom. Nichama patipatha. There you go. ทีนี้ก็มาถึงคู่ที่สามเราจิตถูกชักนำไปโดยกิเลสซึ่งชั้นละเอียดมากกิเลสที่เป็นชั้นละเอียดมากทำให้รู้สึกมีความหมายเป็น positive อย่างหนึ่งมีความหมายเป็น negative อย่างหนึ่งแล้วเราก็พอใจที่เป็น positive ไม่พอใจที่เป็น negative ความรู้สึกอย่างนี้เรียกว่าไม่ middle path ไม่อยู่ตรงกลางคือเอียงไปชอบ positive แล้วก็เอียงไปเกลียด negative ซึ่งเป็นเรื่องที่ว่ายึดมั่นถือมั่นมันโง่ไปมันยึดมั่นถือมั่นอันนี้เป็น positive มันโง่ไปมันยึดมั่นอันนี้เป็น negative อย่างนี้ถ้า attach ต่อ positive หรือ negative แล้วมันก็ไม่ใช่ middle path. The third pair of extremes is to take some things as positive and others as negative. The positive are things we're satisfied with. We take satisfaction in these things and judge them as positive. Then other things which we are dissatisfied with, which cause dissatisfaction, these are judged to be negative. These are two kinds of attachment. Attaching to things as positive and attaching to things as negative. This means that the mind stupidly goes off in one direction and clings to something as positive, or stupidly bends off into another direction and clings to something else as negative. Positive and negative are not the middle way. They're attachment to extremes. So we need to understand this third pair of opposites, of extremes, which are not the balanced middle way. เราจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้คนเกือบทั้งโลกนะเขาเอียงไป positivism แล้วก็ทำอะไรอย่างที่เรียกว่าเอียงไปฝ่าย positive แล้วมันก็ไม่มีความรู้มันก็คือความโง่มันก็ไปเกลียด negative มันก็เลยเกิดลำบากขึ้นมาทั้งสองฝ่ายเป็นทาสของ positive ก็ลำบากอย่างหนึ่งเป็นทาสของ negative ก็ลำบากอีกอย่างหนึ่งนั้นเราจงมีจิตใจอยู่ตรงกลางไม่ตกเป็นทาสของ positive หรือ negative อย่างนี้ก็เรียกว่า middle way. If we look at the world these days, we'll see that practically everybody has gone off into the positive, has gotten off track onto positive things, into satisfaction. So this is a kind of slavery to the positive, which causes problems. It also leads to hatred of the negative, which causes other problems. To be a slave to the problem, to the positive, gives rise to certain problems,
and that being a slave to the negative gives rise to other problems. The way has to be found to get out of these kinds of slavery and be free of both the negative and positive in order for the mind to be in the middle, balanced. ทีนี้คู่ต่อไป จะเป็นคู่ที่สี่ เราสูญเสียความสมดุลของจิตหรือของสติปัญญาจิตก็เดินไปข้างๆเนี่ยอีกทางหนึ่งมันมองเห็นทุกอย่างเป็นดีเป็นแง่ดีเป็นออปติมิสต์ที่ทางตรงกันข้ามอีกฝ่ายหนึ่งมันมองโลกไปในแง่ร้ายเป็นเพสซิมิสต์นี่เรียกว่าสูญเสียความถูกต้องสูญเสียความสมดุลสูญเสียความเป็นกลางแล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นมาอย่างไม่ควรจะเกิดเรื่องความโง่ของเรามองในแง่ดีมันก็หลงรักหลงติดหลงพอใจมองในแง่ร้ายมันก็ดิ้นรนกระวนกระวายอยู่ไม่เป็นผาสุกนี่ธรรมะนี่ต้องการจะให้อยู่ตรงกลางไม่มองสิ่งใดเป็นออปติมิสต์ไม่มองสิ่งใดเป็นเพสซิมิสต์แล้วเราก็เป็นอิสระเป็นอิสรภาพเป็นเสรีภาพ The fourth pair is to go off and look at the world as, oh, everything's good, everything's wonderful. This is the extreme of optimism. Its opposite is to look at everything as horrible and terrible. The world stinks. This is the extreme of pessimism. Neither of these are the balanced middle way. When the mind loses its balance, when the natural balance of mindfulness and wisdom has been lost, misplaced, forgotten, then the mind sidetracks into positivism and negativism, pessimism and optimism. ที่ถ้าดูก็จะมองเห็นได้ไม่ยากเลยว่า ถ้ามัน attach เป็น optimist ซึ่งมันก็บ้าชนิดหนึ่ง attach เป็น pessimism มันก็บ้าชนิดหนึ่งมันไม่ใช่ความถูกต้องมันไม่ใช่การเห็นสิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริงเพราะว่าสิ่งทั้งปวงที่ตามที่เป็นจริงมันเป็นตามธรรมชาติมันตามเหตุตามปัจจัยของมันแล้วมันก็เป็นเช่นนั่นเองเช่นนั่นเองเช่นนั่นเองไม่ optimist ไม่ pessimist Going off into optimism is attachment of one kind. Going off into pessimism is attachment of another kind. Neither of these are correct. The mind becomes a slave to the optimism or pessimism, to these kinds of attachment. The mind is no longer free, at peace, or balance. These extremes, these attachments of optimism and pessimism are misunderstandings, or they are types of insanity, of craziness. The craziness of thinking everything's wonderful, and the craziness of thinking everything is terrible. Neither of these are the middle way, neither are correct, and neither allow one to live in accordance with reality, to live naturally according to the law of nature.
These things pull one off, pull the mind off into problems, confusion, attachment, and insanity. And doing this, we no longer see things as they really are. We don't see the world as in Thai, Chen Nan Eng, which translates something like only this, or just as it is, isness, suchness, just the way things are, what is what. When the mind is balanced, it sees the isness, the what is what of everything. But when the mind is attaching off into some craziness of pessimism or optimism, then this isness cannot be seen. ทีนี้เราก็จะมาศึกษาหรือดูกันในสิ่งที่เรียกว่าอยู่ตรงกลางจะดูกันที่ตรงกลางถ้าดูกันที่ตรงกลางแล้วก็จะพบว่ามีแต่สิ่งที่กำลังเป็นไปเปลี่ยนแปลงไปเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้มีเพราะสิ่งนี้จึงมีอย่างถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของมันเรียกว่ากฎอิทัปปัจจยตาถ้าเห็นอยู่อย่างนี้เห็นสิ่งทั้งปวงเป็นตามกฎอิทัปปัจจยตาอย่างนี้ก็ไม่เกิดเอ็กซ์ตรีมข้างโน้นหรือข้างนี้แต่เห็นตามที่เป็นจริงเห็นความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆภาวะอย่างนี้เรียกว่าอยู่ตรงกลาง Now let's look at what it means to be balanced in the middle. In the middle, there is the realization that everything is just changing, flowing, according to the law of itapajayata. Itapajayata means that this being, that becomes, this being, that becomes, this being, that becomes. It's the eternal process of cause and effect being the further cause of other effects. So this being, that becomes, this being, that becomes. This is what's going on in the middle. This is also we can see this as the process of paticca samuppada, or dependent origination, which you've heard something about. This is what's going on in the middle. This process of change following the law of cause and effect. This is the law of nature. When the mind is pulled off into extremes, it isn't able to see or understand this law of nature, this law of itapajayata. But when we come back to the middle and there is balance, things, reality, nature, life is understood as flowing, processing according to the law of this is, that becomes, this is, that becomes, this is, that becomes, this is, that becomes. ให้ดูจนเห็นว่าไม่มีอะไรนอกจากสิ่งที่กำลังเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตาดังนั้นก็ไม่เกิดความรู้สึกแบ่งแยกได้ไม่อาจจะแบ่งแยกว่าเป็นนี่หรือเป็นนั่นเพราะว่านี่ก็เป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตาเพราะว่านั่นก็เป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตาถ้าเห็นอิทัปปัจจยตาจะไม่เห็นว่า this or that ว่าเองหรืออื่นเท
ช่นว่าเราทำเองหรือคนอื่นทำถ้ามีเองมีเส้นของเองแล้วก็มีอาเซอร์ของผู้อื่นอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่เห็นอิทัปปัจจตาถ้าเห็นอิทัปปัจจตาจะไม่มีเองหรืออื่นกระทั่งว่าจะไม่มีพวกเราหรือพวกเขาเพราะว่าทั้งสองอย่างมีแต่การเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจตานี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากขอให้ท่านทั้งหลายมีความเข้าใจเรื่องนี้ว่ามันมีแต่การเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจตาทีนี้เรามาอาศัยประโยชน์ของเราความชอบใจของเราความต้องการของเราทำให้แบ่งแยกนี่เป็นเพสซิมิสต์นี่เป็นออปติมิสต์เป็นต้นมันก็เกิดเป็นอันนี้และอันอื่นมีทำเองหรือผู้อื่นทำหรือว่ามีเราและมีพวกเขาเป็นคู่เพราะไม่เห็นอิทัปปัจจยตาจึงไม่อยู่ตรงกลางคือว่ามีแต่การเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตา To be at the center is to see that there is nothing outside of this law of Itappajayata. It is to make no distinction between anything. So let's revise my translation a bit. I said, this is that becomes. This isn't quite right. When everything is seen as according to the law of Itappajayata, then there is no longer this and that. There is only this. This is, this becomes. This is, this becomes. There's no, when this is understood fully, there is no distinction between this and something else. Everything is just this. This is, this becomes. This is, this becomes. This is, this becomes. There is no longer the division and separation of self and others, of me and them, of us and they. These distinctions no longer have any appearance of validity, because everything is seen as the law of Itappajayata. This is, this becomes. This is, this becomes. This is, this becomes. And that's all. And so, without these separations, divisions, distinctions, then there can be no extremes such as pessimism and optimism, or positivism and negativism, because there is just this middle, this balance of the law of Itappajayata. This is, this becomes. มาถึงตอนนี้ขอให้เราได้ศึกษากันให้ละเอียดโดยเฉพาะถึงสิ่งที่เรียกว่าคู่ตรงกันข้าม A pair of opposites ซึ่งเท่าที่รู้จักกันแล้วมีตั้งหลายสิบคู่ แล้วก็ attach อย่างแยกกันเป็น pessimist และ optimist อย่างแรก ที่สุดคือดีกับชั่ว good and evil ไม่มองเห็นว่ามันเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจตาก็แยกเอาที่ถูกใจเราว่าเป็น good ที่ไม่ถูกใจเราว่าเป็น evil ใจของเราก็เลยอยู่ตรงกลางไม่ได้มันอยู่ตรงกลางไม่ได้มันไม่ไป good ก็มันก็ไป evil นี่เรียกว่าคู่แรกที่มนุษย์ attach แล้วก็ทำให้ลำบากแล้วก็เกิดกิเลสอย่างอื่นๆอีกมากมายหลายอย่างเพราะ attach ในสิ่งที่เรียกว่าดีในสิ่งที่เรียกว่าชั่วเราอยู่ตรงกลางไม่ดีไม่ชั่ว
หรือถ้าพูดได้ถูกต้องกว่านั้นก็เหนือความหมายเหนือคุณค่าของดีและชั่วนี่เป็นกลางสิ่งที่อยู่ตรงกลางอย่างยิ่งตัวอย่างที่แรก Now let's look at the pairs of opposites. As we all know, there are many of these. We've mentioned a few, such as pessimism or optimism and pessimism. Now let's look at these pairs of opposites. The first one is good and evil. Good and evil are, once again, when the mind is gotten out of balance and is no longer in the middle. It's taking sides and making preferences. When something pleases us or goes the way we want it to go, then we judge it as good. It is evaluated as good in an unbalanced, selfish way. When something doesn't please us, when it doesn't go the way we want, that is judged to be evil. Neither of these are balanced in the center because they aren't seeing things as they really are, as just the process of itapajayata. Out of the middle, we no longer see this process and then are evaluating things as good and evil in a selfish, egocentric way. So this is the first pair, good and evil. The first pair of opposites, which illustrate the lack of balance. To be balanced, the most proper way to phrase this is to say that the mind is free or above the meaning of good and evil. When good and evil have no value to the mind. This is an exact way of stating it. ถ้าท่านเข้าใจเรื่องนี้ท่านก็จะเข้าใจคำสอนในคริสเตียนไบเบิล Book of Genesis หน้าแรกๆที่ว่าพระเจ้าห้ามไม่ให้กินผลไม้ของต้นไม้ที่ทำให้รู้จักดีชั่วThe fruit of the tree of knowledge of good and evil ถ้าท่านกินเข้าไปแล้วท่านจะต้องตายนี่หมายความว่าก่อนนี้ท่านไม่รู้สึกดีไม่รู้สึกชั่วท่านก็ไม่มี attach ในสิ่งใดพอท่านมารู้จักดีรู้จักชั่วซึ่งเป็นความโง่เป็นดีเป็นชั่วไม่ถูกต้องนะท่านก็ attach ดีบ้าง attach ชั่วบ้างแล้วท่านก็ลำบากเป็นทุกข์คือตายท่านระวังว่าความหมายที่คนธรรมดารู้สึกนึกและพูดเอาเองว่าเอาเองเนี่ยมันเป็นไปตามความรู้สึกของคนธรรมดาไม่ใช่ความจริงไม่ใช่ของจริงมันจึงเกิดแพร่opposite ขึ้นมากมายหลายสิบคู่ถ้าเราเริ่มรู้ความจริงเราก็ไม่หลงไปเป็นเอ็กซ์ตรีมข้างโน้นหรือเอ็กซ์ตรีมข้างนี้นี่เรียกว่าเราอยู่ตรงกลางหรืออยู่เหนือ If you understand what we were saying about this first pair of opposites, then you will understand what is written in the Christian Bible on the first page of Genesis. There is the account where God forbid Adam to eat of the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. God told Adam to leave that fruit alone.
He says, if you eat of the fruit of the tree of good and the fruit of the tree of the knowledge of good and evil, then you will die. If you understand what we're talking about in this first pair of opposites, you'll understand what is meant here. Attachment to good and attachment to evil is death. The common person sees everything as they appear to him. Everything is judged according to dualism. All these pairs of opposites are believed to really exist as far as the mind of the common person goes. But this isn't the truth. This common appearance, these views of the common mind, are not true or real. When we follow these appearances of dualism, this leads to attachment to good and attachment to evil. And this is death. This is what is meant in the first book of Genesis, the first chapter. คู่ต่อไปที่เราควรจะศึกษาอย่างยิ่งก็คือสุขและทุกข์ ถูกแยกออกจากกันเป็นสุขและเป็นทุกข์ทั้งที่จริงมันเป็นprocess of อิทธิปัจจยตาแต่เมื่อถูกใจคนธรรมดาคนโง่ก็เรียกว่าสุขที่ไม่ถูกใจมันก็เรียกว่าทุกข์มันก็ attach สุข attach ทุกข์แล้วก็มีปัญหาทั้งนั้น attach สุข ก็จะมีปัญหาเหน็ดเหนื่อยลำบากยุ่งยากไปตามแบบของสุข attach ทุกข์นั้นไม่ต้องสงสัยแล้วมันมีแต่ความยุ่งยากลำบากแต่ถ้าไม่ attach อะไรเลยไม่ให้ความหมายแก่คำว่าสุขและคำว่าทุกข์ว่าต่างกันเป็นแต่เพียงสิ่งที่เป็นไปตามกฎอิทธิปัจจยตาสิ่งนี้มีสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้มีสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้มีสิ่งนี้เกิดแล้วไม่มีความหมายแห่งสุขและทุกข์กลายเป็นของหลอกเป็น delusive ที่หลอกการอยู่ตรงกลางไม่สุขไม่ทุกข์หรือพูดให้ถูกยิ่งกว่านั้นก็คืออยู่เหนือสุขและเหนือทุกข์นั่นแหละคือ middle way. The second pair of opposites which we'll look at is sukha and dukkha, or happiness and unhappiness. Unhappiness is when there is something that pleases, and unhappiness is when there is something that displeases. Once again, there is selfish judging. Now, happiness leads to various problems. Getting tired chasing after happiness, the frustration of not getting more happiness, the fear that the happiness will go away, and many other problems like this. So happiness itself is not free of problems. Unhappiness, we have no doubts about. It's always leading to problems, so we don't have to give you any examples. Both of these extremes, both of these kinds of attachment to what pleases and what displeases cause us all sorts of problems and difficulties. They tire us out, they frustrate us, they confuse us. Neither of these are that balanced middle way. So we have to learn about this attachment, or we ought to learn about these attachments to what pleases and displeases, to happiness and unhappiness, which are just deceptions and illusions which cause the mind, or which encourage the mind
to leave the place of balance, where things are understood as only processing according to itapajayata. When there is this, this arises. When there is this, this arises. This is, this arises. This is, this becomes. This is the middle, the balance of the realization of the process of itapajayata. ทีนี้เราก็ดูที่เป็นคู่อย่างอื่นต่อไปอีกที่มีอยู่ในธรรมดาของคนธรรมดาทั่วไปคือการรู้สึกว่าได้มาหรือได้กำไรการรู้สึกว่าเสียไปไม่ได้หรือว่าขาดทุนนี่ก็เป็นคู่ซึ่งในความรู้สึกมันเป็นเอ็กซ์ตรีมอย่างนี้เพราะความไม่เห็นอิทัปปัจจยตาคือโง่มันจึงเดินไปข้างนี้หรือเดินไปข้างนี้หรือแม้แต่ว่าการแพ้กับการชนะคนก็ถ้าการชนะกันมากไม่ชอบการแพ้แต่ก็มันเป็นความโง่เท่ากันการชนะหรือการแพ้นี่คือผลของอิทัปปัจจยตาการเป็นไปตามอิทัปปัจจยตาถ้าเราไม่แพ้หรือชนะเราก็ไม่มีปัญหาในจิตใจเราทำแต่สิ่งที่ควรทำนี่ความรู้สึกเหล่านี้มันเกิดเป็นเอ็กซ์ตรีมเพราะไม่เห็นของจริงคืออิทัปปัจจยตาหรือการเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตาถ้าเห็นของจริงอันนี้จะไม่เห็นเป็นแตกต่างกันแม้ระหว่างความเป็นหญิงกับความเป็นชายมันเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตาแล้วเรามาเรียกว่าอย่างนี้หญิงเรียกว่าอย่างนี้ชายแล้วก็เราหรือเอาประโยชน์หรือคุณค่าจากความเป็นหญิงหรือความเป็นชายนั้นด้วยกิเลสถือเอาด้วยกิเลสไม่ได้ถือเอาด้วยปัญญาความรู้ตามที่เป็นจริงมันก็เกิดตรงกันข้ามอย่างมากระหว่างความเป็นหญิงกับความเป็นชายและปัญหาเกิดขึ้นเท่าไรท่านก็รู้อยู่แล้วไม่ต้องพูดว่าปัญหาเกิดขึ้นเพราะยึดถือความเป็นหญิงความเป็นชายนั้นเราจะไม่มีความหลงไปแยกเป็นว่าได้หรือเสียแพ้หรือชนะได้เปรียบเสียเปรียบกำไรขาดทุนและแม้ที่สุดแต่ว่าความเป็นหญิงหรือความเป็นชายซึ่งเข้าใจได้ยากมากแต่ถ้าเข้าใจได้แล้วก็จะเรียกว่าจิตนี้อยู่ใน middle way. The next pair to look at is getting and losing, or profit and loss.Where something happens and is judged to be to our advantage, to our benefit. Something else that happens is judged to be to our disadvantage. One we take as a profit, the other as a loss. Now these are other kinds of attachments, because we don't see things as just itapajayata.or the law or process of itapajayata, which explains everything that happens. But when we start thinking in terms of profit and loss and attaching to these terms, then the mind is fallen into deception. Winning and losing. Everybody's attached to winning, and nobody likes to lose.This creates all sorts of problems because there is no realization or understanding of itapajayata. This is, this arises. This is, this arises. There is this, this becomes. A further pair is male and female. This is another kind of attachment.Instead of just seeing things as itapajayata,
this becomes. Judging things as male and female, making these distinctions and separations, and then attaching to them, attaching to things as male, attaching to things as female. And we're all aware of the many problems that arise because of these attachments to some things as being male and others as being female. A great many problems arise through these attachments. These attachments only happen because of deception, illusion. The ignorant, non-understanding, not knowing of itapajayata, which is the middle balanced truth or reality. This becomes.ทีนี้เราก็จะดูให้เห็นมากไปอีกนิดหนึ่งว่ามันมีอะไรบังมันมีอะไรบังที่ทำให้ไม่เห็นในความจริงข้อนี้ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราก็แยกเวลาเป็นเวลากลางวันและเวลากลางคืนมากเข้าจนเราเห็นเป็นตรงกันข้ามเป็นแพ้ออปสิตไปนี่เพราะความโง่ของเราเองถ้าเราเห็นอิทัปปัจจยตาเราเห็นว่าเวลากลางวันก็คือการเปลี่ยนแปลงไปของสิ่งที่เรียกว่าเวลากลางคืนก็เป็นการเปลี่ยนแปลงไปของสิ่งที่เรียกว่าเวลาแต่ว่าเวลากลางวันมันมีแสงอาทิตย์แสงแดดแสงอาทิตย์ทำให้รู้สึกเป็นอย่างหนึ่งพอกลางคืนไม่มีแสงแดดไม่มีแสงอาทิตย์ทำให้เรารู้สึกไปอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนภายนอกเข้ามาแทรกแซงทำให้รู้สึกไปว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งทั้งที่แท้จริงมันเป็นเวลาที่เหมือนกันที่เท่ากันเวลากลางวันหรือเวลากลางคืนเนี่ยแพ้ออปสิตทั้งหลายนะมันก็มีของที่มาหลอกมาบังให้เห็นเป็นต่างกันเช่นความเป็นหญิงความเป็นชายเราไปถือประโยชน์จากความเป็นหญิงความเป็นชายมาเป็นเครื่องหลอกลวงให้เห็นเป็นตรงกันข้ามแล้วก็มีปัญหามากที่สุดนี่ขอให้ระวังไอ้สิ่งที่มาหลอกลวงที่ทำให้เราเห็นเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามขอให้ท่านทั้งหลายสังเกตดูดีๆว่าทุกๆคู่ของแพรอภิสิทธิ์นี่มีสิ่งที่มาบังมาหลอกลวงให้เราเห็นเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามท่านขอให้สนใจในเรื่องนี้ See how this attachment to opposites works or how it arises. Let's look at time. Now we divide time up into day and night. And after we've made this division, after we have this attachment, we see day and night as opposite things. This is just our own stupidity in not seeing things as they really are. We think that day and night are completely different things. But all it is the change of this thing we call time. It's just change according to itapajayata. That's all. In the daytime, there is change. And in what we call night, there is change. It's just this thing we call time, changing and changing. This becomes. In what we call day, there are these changes where there happens to be more sunlight. And then these changes continue. There happens to be more and more moonlight. But in this process of change, there is no real thing that we can attach to as day or as night. It's only our misunderstanding which causes us to
fall into this deception. So what we need to see are the qualities or the benefits or virtues of things which lead us into deception, which cause us to be deceived. Take male and female again. There are certain things about certain female things and certain male things which we attach to. And through this attachment, we make this separation of male and female, where there is no real distinction. Instead of just seeing the process of change, which leads to certain things we call female and certain things we call male, which keep changing, are never any solid, static thing. These things that deceive us lead us into attaching to maleness, femaleness. And this distinction takes us out of balance. It's through not seeing, it's by being deceived and not realizing the law of itapajayata that these things happen. It's very important to find and notice these causes of our deception. เราถือว่าหลักเกณฑ์อิทัปปัจจตาเนี่ยเป็นตัวพุทธศาสนานั่นคือมีคำกล่าวว่าพระพุทธเจ้าน่ะตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมะผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้ใดเห็นธรรมะแล้วก็ผู้ใดเห็นธรรมะผู้นั้นเห็นอิทัปปัจจยตาผู้ใดเห็นอิทัปปัจจยตาผู้นั้นเห็นธรรมะผู้ใดเห็นธรรมะผู้นั้นเห็นเราเพื่อเป็นหัวใจของพุทธศาสนาที่เรียกว่าธรรมะถ้าเห็นแล้วก็จะเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริงไม่ใช่ physical body แต่เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริงคือตัวกฎอิทัปปัจจยตาว่าทำอย่างนี้เป็นทุกข์ทำอย่างนี้ไม่เป็นทุกข์นี่กฎอิทัปปัจจยตานี่อิทัปปัจจยตาเป็นเรื่องสำคัญเป็นหัวใจของพุทธศาสนาถ้าเห็นแล้วสามารถทำให้เราเดินอยู่ใน middle way. We hold that itapajayata is Buddhism itself. The Blessed One, the Lord Buddha, said that he who sees the Dhamma sees the Buddha. He who sees the Buddha sees the Dhamma. The Blessed One also said that he who sees, or the one who sees itapajayata sees the Dhamma. The one who realizes the Dhamma realizes itapajayata. The one who realizes itapajayata sees the Buddha. Not the physical body of the Buddha, but the real, true, genuine Buddha, the one who knows, the awakened one. This is why itapajayata is the heart of Buddhism. It's the Dhamma, the truth, the way things are. To see and realize this is to follow and practice the middle way. ขอให้คำว่าอิทัปปัจจยตาเป็นที่รู้จักคุ้นเคยกับท่านทั้งหลายเพิ่มขึ้นจึงจะเป็นการก้าวหน้าในการศึกษา
และการปฏิบัติพระพุทธศาสนาที่เราปฏิบัติอานาปานสติ16ขั้นนั่นน่ะในที่สุดมันเห็นอิทธัปปัจจยตาเต็มที่เต็มหมดทุกขั้นเห็นเป็นอิทธัปปัจจยตาเต็มทุกขั้นก็จะได้ผลคือจะไม่ attach อะไรไม่ attach แพ้เอา opposite แพ้ไหนคู่ไหนเลยขอให้คุ้นเคยกับคำว่าอิทธัปปัจจยตายิ่งขึ้นจนพูดได้เป็นภาษาธรรมดาว่าอิทธัปปัจจยตาอย่าได้เป็นคำแปลกอีกต่อไป I'd like all of you to become familiar with this word ittapajayata. Think about it, repeat it, get to know it, so that it is no longer a strange, unfamiliar word. Bring it into your everyday vocabulary so that it is an everyday word for you. Ittapajayata. Get very familiar with this word. This is because this is the heart of Buddhism. To see and realize, to be familiar with ittapajayata is necessary to continue the study and practice of Buddhism. In Anapanasati, in each of the 16 steps, there is non-attachment. When there is realization of ittapajayata, then there is no attachment to any extreme or to any of the pairs of opposites. So in Anapanasati, there is the realization and practice of ittapajayata, because in each step, each of the 16 steps are leading to non-attachment. In none of the 16 steps is there attachment to any of the pairs of opposites. So, ittapajayata is central to the practice of Anapanasati and to the further study and practice of Buddhism. So please be very familiar with ittapajayata. Repeat it to yourself until it is no longer a strange word. Bring it into your everyday usage. อยากจะขอร้องให้ท่านจำกระทั่งออกเสียงคำว่าอิทัปปัจจยตาอย่างถูกต้องและถ้าเรียกเต็มความหมายจะต้องต่อด้วยคำว่าปฏิจจสมุปบาทโธถ้าเป็นบาลีนะจะเรียกว่าอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทโธอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทโธขอท่านทุกคนฟังให้ถนัดและออกเสียงให้ถูกต้องว่าอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทโธคือปาดะในภาษาธรรมดานี่เป็นหัวใจพุทธศาสนาขอให้คำนี้คุ้นเคยจนท่านสามารถจะพูดจากันเป็นประจำวันได้ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราดำรงอยู่ใน middle way ง่ายขึ้น We'd like to encourage you, in fact we insist that you practice saying this word. Get the sound right, memorize it, and practice saying it over and over so that you know it well. And whenever the time comes to use this word, it will roll right off your tongue easily and naturally. So it's a long word, so practice saying it so that you've got it right. And then whenever you have the opportunity to use it, you can use it freely and easily in everyday conversation. It's the kind of word that is appropriate throughout the day. So let's practice saying it. Ittapajayata. Ittapajayata. ปฏิจจสมุปบาทโธ And if we use the correct full Pali name, then we add Paticca Samuppattho Ittapajayata
ปฏิจจสมุปบาทโธหรือเราอาจจะพูดว่าอิทัปปัจจยตา or ปฏิจจสมุปบาทโธอย่างนี้ก็ได้อิทัปปัจจยตา or ปฏิจจสมุปบาทโธ You can อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทโธ You can use that, or you can use just อิทัปปัจจยตา or just ปฏิจจสมุปบาทโธ. Just keep practicing and repeating until you've got them down, and then use them in your normal conversation, which will be beginning again the day after tomorrow. So you can practice these to yourself today and tomorrow, and then after that you can practice using them in conversation. สรุปความว่าเมื่อเราเห็นแจ้งเรียนไล่ experience อิทัปปัจจยตาแล้วไม่มีอะไรที่จะมาดึงเราให้ออกไปนอกทางสายกลางไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังเป็นคู่อย่างที่กล่าวมาแล้วเพราะความรู้เห็นแจ้งชัดแจ้งเรื่องอิทัปปัจจยตาเนี่ยสามารถที่จะป้องกันไว้อินสติ้งก็ดึงไปไม่ได้กิเลสก็ดึงไปไม่ได้จิตก็อยู่ตรงกลางเรียกว่ามิดเดิลเวย์ไม่ไปสู่อันไหนของแพรออกปฏิจจ์หรือว่าไม่ไปสู่คู่ไหนของที่เรียกว่าเอ็กซ์ตรีม In summary, the realization, the experience and full understanding of itappajayata paticca samuppattho will protect the mind. It will maintain it in the middle. Itappajayata, the realization of itappajayata, keeps the mind balanced and protected so that nothing can pull it out of balance. Nothing can pull the mind out of the center. This experience of itappajayata makes it impossible for any of the instincts to yank the mind off the middle way. This realization of itappajayata paticca samuppattho makes it impossible for any of the defilements, the kilesa, to pull the mind out of balance. None of the pair of opposites can knock the mind off balance when it is realizing itappajayata. So this law of itappajayata and the realization of it keeps the mind on the middle way. It prevents attachment and all the problems that lead from attachment. It keeps the mind centered and balanced on the middle way. ที่นี่ก็จะขอย้อนกลับไปพูดถึง eightfold path ถึง eightfold อีกทีว่าถ้าเห็นอิทัปปัจจยตาแล้วชีวิตจิตก็จะดำเนินไปตาม eightfold path ได้โดยง่ายหรือว่าเมื่อดำเนินอยู่ใน eightfold path ก็จะเห็นอิทัปปัจจยตานี่ยิ่งขึ้นจนถึงที่สุดจนกระทั่ง emancipated หมดปัญหานั้นเราจะพูดกันถึงเรื่องeightfold path อีกครั้งหนึ่ง So let's go back and talk about the eightfold path some more. When there is perception or realization of itappajayata, then it is very easy to follow the Noble Eightfold Path. When we are following the Noble Eightfold Path, it is not difficult to realize itappajayata. So let's come back and look at
the Noble Eightfold Path. ท่านจะต้องเข้าใจคำว่า eightfold ให้ดีๆคือจะได้เห็นว่ามันเป็นสายเดียวแล้วก็ประกอบไปด้วยองค์8ทีนี้ที่เรียกว่า8นั่นก็แบ่งได้เป็นส่วนการเดินของสติปัญญาและการเดินของกายและการเดินของจิต ยกเอาการเดินถูกต้องของสติปัญญาทางสปิริตชวลให้มาพูดก่อนแล้วก็จะเดินทางกายได้ถูกต้องแล้วก็จะเดินทางจิต the mind โดยเฉพาะนั่นได้ถูกต้องขอแบ่งออกเป็น3ประเภทอย่างนี้ Now make sure that you understand that the eightfold path is one single path, one single way. Now we can see that it has we can look at it in 3 aspects. The first aspect is the walking or progress of the spirit of sati, panya, mindfulness, wisdom. The second is the walking or progress of the body. And the third aspect is the walking or progress of the mind. So it's one path. We can look at it through these 3 aspects. The first aspect is spiritual, the second is body, and the third is mental. กลุ่มแรกมี2อย่างการเดินที่ถูกต้องของสติปัญญามี2อย่างคือสัมมาทิฏฐิเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ right to view or right to understanding อันนี้คือความรู้อย่างถูกต้องเข้าใจอย่างถูกต้องเห็นอย่างถูกต้องเชื่ออย่างถูกต้องนั่นในข้อที่ว่าความทุกข์เป็นอย่างไรเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไรความดับทุกข์เป็นอย่างไรทางให้ถึงความดับทุกข์เป็นอย่างไรคืออริยสัจ4นั่นเองเห็นเรื่องอริยสัจ4อย่างถูกต้องก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ The first of these 3 aspects, that of sati panya, mindfulness, wisdom, has 2 of the 8 links in the Noble Eightfold Path. The first of these 2 links is samatiti, or right view or right understanding. Right view and right understanding is the understanding of dukkha, the understanding of the cause of dukkha, the understanding of the utter extinction of dukkha, and the understanding of the path which leads to the utter extinction of dukkha. So right view has these 4 views. These 4 views, the understanding of the 4 Noble Truths makes up this first link of the Noble Eightfold Path, Samatiti. ถ้ากล่าวโดยใจความสัมมาทิฏฐิเนี่ยคือความรู้ความเห็นความเข้าใจแม้แต่ความเชื่อที่ถูกต้องก็รวมอยู่ในคำว่าสัมมาทิฏฐิมันจะนำให้มีความถูกต้องสัมมาทิฏฐิจะนำให้มีความถูกต้องไม่เอียง
ไม่เอ็กซ์ตรีมมันนำไปอย่างถูกต้องแล้วมันนำให้ออกมาเสียจากความทุกข์เนี่ยมันนำไปอย่างถูกทางตรงต่อความดับทุกข์เนี่ยความรู้อย่างนี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ If we look at samatiti, right view, as a belief, it leads one down the middle way. It keeps one from going off into the extremes. By doing this, right view leads one away from or out of dukkha. So this correct understanding leads us along the middle way and leads us to avoid dukkha, which in turn will develop the understanding of the Four Noble Truths further. And so the belief gains more confidence through this experience of following the middle path and being free of dukkha. So this is the importance of the first of these 8 things, samatiti. และเราจำเป็นที่จะต้องกล่าวอย่างรวมๆว่าสัมมาทิฏฐิคือรู้หรือเห็นหรือเข้าใจความจริงของทุกสิ่งของธรรมชาติทุกสิ่งแม้แต่เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ก็ต้องเห็นความจริงของเรื่องอิทัปปัจจยตาก็ต้องเห็นแจ้งนี่รวมเรียกอยู่ในคำว่าสัมมาทิฏฐิด้วยกันทั้งนั้น Samatiti includes the understanding of the truth of all nature, to see the reality of all natural things. This is meant by samatiti. Means the understanding of the Four Noble Truths. It means the right understanding of anicca, dukkha, anatta, impermanence, unsatisfactoriness, and non-soul. This is also included in samatiti. Further, it includes the correct understanding of ittappaccayata and of paticca samuppato. All these are the proper and right understanding of nature and of all natural phenomena. And this is what is meant by right understanding. Samatiti. แต่ว่าเราจะแจกเป็นความจริงกี่อย่างหลาย10อย่างก็ตามใจรวมความแล้วมันก็รู้เรื่องทุกข์กับดับทุกข์2เรื่องแค่นั้นรู้เรื่องความทุกข์กับการดับความทุกข์2เรื่องเป็นเรื่องสำคัญ We can enumerate all kinds of different types of knowledge, which are the true knowledge of things. But we can summarize all of these if they are correct knowledge. The summary of all correct knowledge is dukkha and the extinction of dukkha. This is the true understanding of everything. Dukkha and the end of dukkha. This is the summary of samatiti. ทีนี้องค์ที่สองของหมวดที่1นี่เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ สัมมาสังกัปปะ แปลว่าความใฝ่ฝันหรือความต้องการคือจะมีคำว่า aspiration ที่ใช้กันอยู่ถูกต้องสัมมาสังกัปปะความมุ่งมา่ปรารถนาใฝ่ฝันต้องการถูกต้อง
มีอยู่3อย่างคือปรารถนาจะออกไปเสียจากกามออกไปจากความคิดที่มุ่งร้ายออกไปจากการกระทำที่เป็นการเบียดเบียนมี3อย่างเรียกว่าสัมมาสังกัปปะ The second factor of this first aspect of the path is samma sankappa. This is right intention, right objective, right aspiration, sometimes translated right thought. It's the intention. There are 3 kinds of intention which are meant by samma sankappa. The first is the intention to be free of greed and sensuality. The second right intention is to be free of ill will, of ill intention. And the third right intention or right aspiration is free of harming. So these are the 3 kinds of right aspiration. Samma sankappa. Freedom from sensuality and greed, freedom from ill will, and freedom from harming or violence. สัมมาสังกัปปะเป็นผลของสัมมาทิฏฐิคือเมื่อมีสัมมาทิฏฐิเห็นความจริงอย่างนั้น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 ว่าอย่างนั้นดับทุกข์ได้แล้วก็เลยต้องการปรารถนาที่จะทำอย่างนั้นความหวังความต้องการตั้งใจที่จะกระทำเพื่อดับทุกข์นั้นเรียกว่าสัมมาสังกัปปะเป็นผลเกิดมาจากสัมมาทิฏฐิ Samma sankappa is the fruit or result of samadhi. When there is understanding of dukkha and the end of dukkha, then there arises the intention, the right aspiration to act in a way that does not cause dukkha, to act for the end of dukkha, the extinction of dukkha. For this reason, then, there is the intention to act in non-sensual ways, to act in non-harmful ways, and to act free of ill will or anger. These 3 are the result, these intentions are the result of right view. นี่เป็นหมวดที่1กลุ่มที่1ของการเดินทางที่ถูกต้องทางสติปัญญาที่นี่ก็มาถึงกลุ่มที่2ที่เรียกว่าการเดินทางที่ถูกต้องทางกายมันก็มีสัมมาวาจามีการพูดจาถูกต้องสัมมากัมมันโตมีการกระทำทางกายถูกต้องสัมมาอาชีโวมีการดำรงชีวิตอยู่อย่างถูกต้อง3เรื่องนี้ง่ายจนไม่ต้องอธิบายท่านทั้งหลายก็จะเข้าใจได้เองและว่าควรจะเป็นสิ่งที่กระทำอยู่เป็นนิจพูดจาไม่มีโทษแก่ผู้ใดมีแต่ประโยชน์กระทำทางกายไม่มีโทษแก่ผู้ใดมีแต่ประโยชน์การดำรงชีวิตอยู่อย่างถูกต้องไม่มีปัญหาในการดำรงชีวิตนี่เป็นส่วนร่างกายและเป็นส่วนที่เข้าใจได้ง่ายแล้วก็ตามธรรมดาก็มักจะมีกันอยู่แล้วก็ไม่ต้องอธิบายมากนักรู้แต่ว่ามี3อย่างแล้วมันถูกต้องวาจาถูกต้องการกระทำทางกายถูกต้องแล้วก็การดำรงชีวิตอยู่อย่างถูกต้อง So samadhi and samma sankappa are the
first aspect of the path. The second aspect has three factors. This is the aspect that is of the body, the bodily path, the bodily aspect of the path. These three factors are samma vaca, right speech, samma kammanto, right bodily action, and samma achivo, right livelihood. Now these three are quite simple, and you should all understand them. They're nothing difficult to comprehend, and so we don't have to go into detail. Right speech is to speak in a way that does no ill or harm to anyone, and only has benefits. Right bodily action has no harm, does no harm or violence to anyone, but only has benefits. And right livelihood does not harm, exploit, or do violence in any way, but is only beneficial. These are samma vaca, right speech, samma kammanto, right bodily action, and samma achivo, right livelihood. Most of you are practicing these already, so you should understand them quite easily. ที่นี้ก็มาถึงกลุ่มที่สามคือทางจิตโดยเฉพาะแล้วก็มีสัมมาวายามะความภาคเพียรพยายามที่ถูกต้องวายามะนี่หมายถึงภาคเพียรด้วยกล้าหาญด้วยรุกไปข้างหน้าไม่มีถอยหลังด้วยแล้วก็มั่นคงด้วยนี่พฤติของจิต อย่างนี้เรียกว่าวายามะแล้วก็มันก็ถูกต้องคือไม่มีโทษแก่ผู้ใดมีแต่ประโยชน์แก่ทุกฝ่ายความพยายามอย่างนี้เรียกว่าสัมมาวายามะหรือวายาโมก็ได้ Now the next aspect is that which is particularly of the mind. There are three factors in this mental aspect of the path. The first of these is samma vayama. Vayama means effort. It means to dare, to have the courage to practice. It's to be certain and sure in that practice, to keep moving forward, to never retreat, never give up. This is right effort. This is effort. Now, right effort must be correct, must be right daring and right certainty, always moving forward in a correct way, so that there are no disadvantages for anyone and only benefits. For it to be correct, right effort will do no harm, but will only benefit. ถ้าจะกระจายความออกไปก็มีความหมายสี่อย่างคือ สิ่งที่ไม่พึงปรารถนาระวังไม่ให้เกิดอย่างหนึ่งแล้วก็ละเสียอย่างหนึ่งถ้าสิ่งที่ปรารถนาควรปรารถนาก็ทำให้มีขึ้นมาแล้วก็รักษาไว้รวมเป็นสี่อย่างคือว่าระวังไม่ให้เกิดสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาถ้าเกิดแล้วละเสียนี่สิ่งที่พึงปรารถนาแล้วทำให้มีขึ้นมาแล้วก็รักษาไว้รวมเป็นสี่อย่าง Another way to see
right effort is in four ways. First of these is to prevent the arising of undesirable things, of unwholesome things. Don't allow them to arise. The second is to abandon these unprofitable, undesirable things that have arisen. Then there are useful, desirable, profitable things. The ones that have not arisen need to be developed. The ones that have already arisen should be maintained. So there are these four aspects of right effort: to avoid or abandon unprofitable, unwholesome, undesirable things and states, and then to develop and maintain the profitable, wholesome, desirable states. These four make up Samma Vayama, right effort. ทีนี้ก็ถัดไปก็สัมมาสติสัมมาสติ อย่างที่เราฝึกอานาปานสตินั่นแหละคือสัมมาสติที่สมบูรณ์ที่สุด ถ้าเรามีสติเราจะมีmindfulnessคือจะmindfulอยู่ตลอดเวลาก่อนจะคิดอะไรก็mindfulก่อนจะพูดอะไรก็be mindfulก่อนจะทำอะไรก็be mindfulก่อนและสามารถจะทำได้เพราะว่าเราฝึกสติมาอย่างถูกต้องและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเผชิญกันเข้ากับเหตุการณ์หรืออารมณ์ที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือเหตุการณ์ใดๆที่ประทังเข้ามาในชีวิตนี้เราจะมีสติเป็นเครื่องมือสำหรับต่อสู้สำหรับแก้ไขนั่นจึงฝึกเป็นการใหญ่เรียกว่าฝึกสติปัฏฐานทั้งสี่อย่างที่ท่านทั้งหลายกำลังฝึกอยู่ทุกวันเรียกว่าอานาปานสตินี่คือสัมมาสติ The next factor is Samma Sati, right sati, right mindfulness. Now when we are practicing anapanasati, if we are doing so correctly, then we are practicing correct mindfulness. There is mindfulness of the in-breath, mindfulness of the out-breath. Then we are practicing and developing right mindfulness. Right mindfulness is to be always mindful. Mindful before thinking. Mindful before speaking. Mindful before acting. This is right mindfulness. Through the four foundations of mindfulness, we develop Sammasati, so that whatever the situation, event, or occurrence, whatever sensual object make contact with the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, in all of these events or occurrences, with mindfulness, we can struggle, cope, and solve whatever the situation is. This is right mindfulness. We develop it and practice it by being mindful of every in-breath and every out-breath through the 16 steps of anapanasati. The four foundations of mindfulness is the development of right mindfulness. And anapanasati is the correct way of doing this, of developing and practicing Sammasati. ทีนี้อันสุดท้ายสัมมาสมาธิมีจิตใจที่รวมกำลังกันทั้งหมดคือมีกำลังมากถ้าพูดถึงสมาธิแล้วก็
รวมกำลังจิตทั้งหมดเป็นโฟกัสอยู่ที่สิ่งเดียวแล้วเวลานั้นก็ไม่มีกิเลสไม่มีนิวรณ์อะไรมาเกิดขึ้นแล้วเวลานั้นมันก็เป็นแอคทีฟต่อหน้าที่แอคทีฟต่อหน้าที่ที่จะต้องทำถ้าเราปฏิบัติธรรมะก็เพื่อดับทุกข์เนี่ยมันแอคทีฟอย่างยิ่งตั้งมั่นอย่างยิ่งไม่แล้วก็บริสุทธิ์อย่างยิ่งแล้วแอคทีฟอย่างยิ่งจิตอย่างนี้เรียกว่า มีสมาธิมีความมุ่งหมายอย่างเดียวคือความหลุดพ้นหรือนิพพานจิตที่เป็นสมาธิมีอารมณ์เดียวคือหลุดพ้นหรือนิพพานนี่เรียกว่าสัมมาสมาธิ The last factor is samadhi. This is when all the energy and power of the mind is gathered together. This is samadhi. The mind's energies are all gathered together and united. The kilesa, the defilements, and the nivarana, hindrances, are not present. The mind is extremely powerful because all of its energies have been gathered together. When the mind is like this, gathers all these energies and focuses them on one thing, on the extinction of dukkha. When there is this samadhi, the mind is extremely active as it focuses on this one duty, this one function or activity, the extinction of dukkha. The mind is completely active regarding this function, the extinction of dukkha. The mind is also pure, and it is completely steady. So samadhi, when the mind's energies are gathered together and focused on the single goal of deliverance, of nibbana, of freedom from dukkha, then the mind is active regarding this duty, this function. It is pure and it is steady. This is samadhi. ถ้าท่านฝึกอานาปานสติหมวดที่หนึ่งสำเร็จ คือทำกายสังขารให้สงบระงับได้ก็จะมีผลอย่างนี้มีผลเป็นสมาธิอย่างนี้อย่างที่เรียกว่าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานตามลำดับแล้วก็สูงสุดก็เพียงจตุตถฌานก็พอเมื่อไม่ถึงจตุตถฌานเป็นเพียงปฐมฌานก็เรียกว่ามีสมาธิด้วยเหมือนกัน In the practice of anapanasati, the complete and successful practice of the first four steps, or the first tetrad, has the result of samadhi. Through completely practicing these four steps, through the calming of the breath, the calming of the body, and the calming of the mind, samadhi develops through the practice of the first four steps of anapanasati. This results in the four jhana, or the four absorptions. Samadhi is the first, second, third, and fourth absorption. But the first absorption alone, this is samadhi. This is the result of successfully practicing the first four steps of anapanasati. สรุปความว่าสมาธิคือกำลังจิตที่รวบรวมมาได้ทั้งหมด
แล้วก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ คือตัดกิเลสหรือบังคับสัญชาตญาณหรือกำจัดกิเลสออกไปนี่เรียกว่าหน้าที่ของสมาธิเป็นองค์สุดท้ายคงจะเป็นที่แปลกประหลาดว่าสัญชาตญาณทั้งหลายนะตัดออกไปได้ด้วยหรือควบคุมได้ด้วยกำลังของสมาธิที่ถึงขนาดนี่คือสมาธิ This last factor of the path, samadhi, has the function and duty of cutting the defilement, has the function and duty of bringing the instincts under control. When all the energy and power of the mind is set on this goal, then it can go along and accomplish it. This is the goal of samadhi, the cutting of the defilements, the controlling of the instincts, freedom from dukkha. This is the eighth factor of the Noble Eightfold Path, samadhi. ทีนี้ก็มาถึงสิ่งที่เรียกว่ารวมกำลังกันทั้ง8องค์ทั้ง8แฟกเตอร์ต้องรวมกำลังกันเป็นอย่างเดียวเหมือนกับว่าเชือก8เกลียวคือต้องมีครบทั้ง8อย่างจึงเรียกว่า eightfold ทางนั้นทางเดียวแต่แฟกเตอร์นั้นมี8ทั้ง8นั้นต้องรวมกันเป็นอันเดียว มีคำใหม่เรียกว่ามีแฟกเตอร์เสมอกันคือแต่ละองค์นั้นต้องมีเต็มตามหน้าที่แล้วก็ทำหน้าที่ถูกต้องตามหน้าที่แล้วก็ทำร่วมกันนี่คือความหมายของคำว่า eightfold. When the strength and power of each of these 8 factors is gathered together, this is called the Noble Eightfold Path. Remember, it's like a rope with 8 strands. For that rope to be strong, the 8 strands must be woven together. In the Noble Eightfold Path, each factor must be correct in fully doing its function. It must function properly and correctly. When all 8 are functioning properly and correctly together, this is the Noble Eightfold Path. The gathering together of these 8 functions and the strength, energy, and power of these 8 factors, this is the Noble Eightfold Path. เมื่อรวมกำลังกันทั้ง8ทำหน้าที่อยู่คือจะตัดกิเลสอยู่หรือว่าหน้าที่ใดก็แล้วแต่เปลี่ยนชื่อใหม่ก่อนนี้เคยเรียกว่า eightfold path noble eightfold path เดี๋ยวนี้จะมีชื่อเรียกตามหลักวิชาการที่ทำหน้าที่ว่าอริยสัมมาสมาธิมีบริขาร7มีบริวารหรือมีผู้ช่วยหรือมีองค์ประกอบ7อริยสมาธิก็มีบริขาร7เนี่ยเมื่อทำหน้าที่อย่างนี้เปลี่ยนชื่อใหม่เรียกว่าอริยโนเบิลสัมมาสมาธิconcentration having 7บริขารผู้ช่วย7อริยสัมมาสมาธิมีบริขาร7นี่เมื่อทำหน้าที่เมื่อสำเร็จประโยชน์ไม่ใช่เกิดประโยชน์ พระพุทธเจ้าตรัสว่านี่เท่านั้นอื่นไม่มีทางนี้เท่านั้นทางอื่นไม่มีคือทางอริยสัมมาสมาธิมีบริขาร7เท่านั้นน่ะที่จะทำหน้าที่
ตัดกิเลสหรือดับทุกข์ได้ When the 8 factors of the Noble Eightfold Path are correct and functioning together, we can change the name. Instead of calling it the Noble Eightfold Path, we can call this Ariya Samma Samathi Ariya Samma Samathi Ariya Samma Samathi มีบริการ with 7 helpers or supporters. So when all 8 factors are working together, functioning to their fullest, in harmony, we can call this noble, right samadhi with 7 helpers or supporters. เดี๋ยวนี้เราแยกเป็นหนึ่งเดียวแล้วสัมมาสมาธิเป็นตัวประธานเป็นผู้บัญชาการสูงสุดและ7นั่นก็มาเป็นผู้ช่วยแล้วก็ทุกอย่างทุกแฟกเตอร์ทำหน้าที่เต็มที่ก็สามารถที่จะตัดอวิชชาตัดกิเลสตัดนิวรณ์ตัดอะไรทุกอย่างทำให้เกิดความหลุดพ้นแก่จิตหลุดพ้นแก่จิต So we take the 8 factors when they're functioning completely and properly, and we see that Ariya Samma Samathi is the leader, the commander of all 8 factors, with the 7 factors supporting it. And when this has happened, then Ariya Samma Samathi, noble right samadhi, is able to cut the defilements, cut the hindrances. It can cut and root up all ignorance. Whatever there is that needs to be cut, Ariya Samma Samathi can cut it through this gathering together of the 8 factors, through this correctness and power. Ariya Samma Samathi will cut all the defilements so that the mind is liberated from defilements, from attachment, from self, from soul, from ego, from desire, and from sukha. This is what happens when the 8 factors are developed to their fullest extent, so that Ariya Samma Samathi can take the lead with the support of the other 7 and cut everything that needs to be cut so that the mind is liberated. อย่างไรก็ดีควรจะทราบไว้เสียเลยว่าที่เราพูดว่า eightfold เนี่ย8นี่หมายถึงส่วนที่เป็นการปฏิบัติหรือส่วนที่เป็นข้อที่ยังมีอีกสองที่เป็นผลของการปฏิบัติมีอีก2สัมมา คือว่าเมื่ออริยสัมมาสมาธิมีบริการ7ทำหน้าที่เต็มที่แล้วมันก็เกิดสัมมาญาณะญาณะในที่นี้แปลว่า realization หรือ knowledge at full scale สัมมาญาณะทีนี้เพราะมีสัมมาญาณะเนี่ยก็มีพร้อมกันมาคือสัมมาวิมุตติ right emancipation right knowledge right emancipation 2นี้เป็นผลออกมาจาก eightfold path ถ้ามาถึงสัมมาวิมุตติแล้วก็แปลว่าเรากำลังรับผลอยู่แล้วเป็นนิพพานอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้วควรจะทราบเสียตลอดว่าต่อจาก eightfold path มันมีอีก2ส่วนที่เป็นผลคือสัมมาญาณะกับสัมมาวิมุตติจบหมดเรื่องไม่มีอะไรจะต้องทำอีกแล้ว Now one other thing you should know is that these 8 factors are the practice. They're the path that is practiced, that we do. These are the 8 factors with Ariya Samma Samathi as the leader and the other 7 as helpers and supporters. When all 8 factors
are working together and functioning correctly under the leadership of noble, right samadhi, then there arises samayana, right knowledge, or right realization. Yana is knowledge or realization. So when the 8 factors are working fully, there arises right realization. And together with the arising of right realization arises sama vimutti, right emancipation. So the first 8 factors are the cause. And then there are these 2 factors which are the fruit of the path. These 2 are right knowledge and right emancipation. They are the fruits of the path. What arises when the 8 factors are fully developed and brought together in the practice of the Noble Eightfold Path. So there is the Noble 8, and then there are 2 more rightnesses to make 10. เป็นอันว่าเราได้พูดกันถึงเรื่อง Noble Eightfold Path ในฐานะเป็น New Way of Life คือมาเห็นสิ่งทั้งปวงอย่างถูกต้องแล้วก็สามารถดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องและมันก็ได้พบชีวิตใหม่ไม่มีความทุกข์เลยและเขาบอกเป็นพิเศษว่า Eightfold Path นี่ไม่ได้หมายความว่าจะไปบรรลุธรรมะสูงสุดเป็นนิพพานอย่างเดียวหลัก8ประการนี้มาใช้ในบ้านเรือนก็ได้ในการทำงานในการดำรงชีวิตอย่างบ้านเรือนเป็นhousehold life นี่ก็ยังใช้ Eightfold Path นี้ได้มันก็จะเป็นในชีวิตใหม่ขึ้นมาด้วยเหมือนกันไม่ยังไม่ไปนิพพานแต่มันจะเป็นไปเพื่อนิพพานกำลังจะเป็นไปเพื่อนิพพานเราก็เรียกว่า New Life ได้เหมือนกันเนี่ยขอยุติการบรรยายวันนี้เรื่อง Eightfold Path. So this Noble Eightfold Path and the practice of it, the walking of it, is what is meant by a new life. A new life arises when this Noble Eightfold Path is practiced. It is practiced for nibbana, for freedom from dukkha, for the complete extinction of dukkha. But even if this progress to nibbana is not completely realized, the Noble Eightfold Path can be used in the life, in everyone's life, whether one is ordained as a monk or nun or priest, or whether one is living the householder's life. One still can have and live a new life by following the Noble Eightfold Path which leads to Nibbana. For a new life, one needs to be moving toward Nibbana, whether one is ordained or a lay person. This is what is meant by a new life, to be practicing the Noble Eightfold Path that leads to Nibbana. On this point, we will end today's talk about the Noble Eightfold Path.